I roto a Reuben Ngata e 82 ngā tau i te kapa taumāhekeheke hauā tuatahi o Aotearoa i te tau 1968. Hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean, kātahi anō te mokopuna a Tā Apirana Ngata ka whakanuia e te Rōpū Taumāhekeheke Hauā o Aotearoa hei whakatairanga mā rātou i te taumāhekeheke hauā ka tū ki Tōkio a tērā tau. He wīwī, he nāti, he whanoke, kua whakamānawatia nei. Ladies and gentlemen, Paralympian number ten. Heoi tērā te owha ki te hunga kua riro. Thank you ladies and gentlemen. Koira hoki kāre taea e tāu, te mea ka hoki ngā mahara ki a rātou. E toru pea mātou kei, kei, kei te ora tonu i tēnei wā. E 12 mātou i haere ki Israel, māu anake kei te toe. Me tangi rā. E toru ngā taiopenga taumāhekeheke hauā kua tae a Reuben Ngata. Me te aha e toru rawa ngā tākaro i tākarotia e ia, arā ko te hiki maitai, te omaoma me te tākaro tēpu tēnehi. Hei tā Ngata ka āpitihia te pine ki tana kohinga mētara. E toru ōku mētara. Nō Canada, Scotland, England. Ka koa te ngākau, ka nui tēnā. I tata whai wāhi a Ngata ki te Taumāhekeheke Hoa Whenua i te tau 66 ki Jamaica, heoi kīhai i tae i te whānautanga o tana tamaiti tuatahi. Ēngari kurua ana he mētera parahi i roto i ngā mahi hiki taumaha ki Toronto i te tau 76. Ara kē mai he tū, kāre hoki kaha ki te tū, he moenga, whakawhia mai ngā maitai i konei, pēhi atu. E hia kirokaramu? 165 kilo. Āe. 27 tau te pakeke o Ngata i te wā i ngaua ōna waewae e te mate whakamemeke. Mai anō ki mohoa nei ko tana pā harakeke tonu tōna taituarā. Kia ora ki taku whānau. Taku whānau e āwhina i a au, taku hoa rangatira, me ā māua pēpē, te kaha i te hāpai i tō rātou pāpā. Mai rā anō i a rātou pēpē. Kei te kaha tonu. Whai muri i ngā tau 51 e poho kererū ana a Ngata kua whakamānawatia ō rātou hekenga tōtā. Eke ana te kōrero kaua mā te waewae tutuki, Engari mā te ūpoko pakaru rānō. Te Okiwa McLean, Te Karere.